Hanya dengan furnace dan hopper, kalian bisa prank teman kalian. Oke, yang pertama kalian gali dengan kedalaman satu blok, kemudian kalian taruh hopper dan furnace seperti ini dan selesai. Nanti pas teman kalian mau goreng iron pakai furnace ini, iron yang sudah matang akan langsung menghilang. Setelah itu pasti teman kalian akan kebingungan karena iron yang sudah matang tiba-tiba menghilang. Karena sebenarnya ironnya nggak hilang, melainkan otomatis masuk ke dalam hopper. Gimana guys, apakah kalian mau pakai cara ini untuk prank teman kalian?